Hello, sopite ho, muntina um sopi u le nao nabonchauvin kangailutnau salam kahin pe in, tuni nikho a iga kihoulim diu ahile, ahilouleh houlimna chomkhat ga nei u hitin, chuchu ahi ahile, tumasanga phat sottah thim ahung che tan, isopiu, ijat inam miu, mi 14, Milong ho khutna tangden ho, muntin gamtina um sopi u le nao hitia chu lungthim genthei tah a, lunggel chol tah a hinkho in man nau chu lhakhat maimai ahung hitan. Nikho 27 ahung lhing tan, hijongle Pathen in itaona le ithumna ho, ikiseh gimna ho, Pathen anga lhilunga itaona ho, pan ilahna ho jalin Pathen in tuni nikhon itaonau eisanpeh uvin, Pathen in hiti chun ama phatna le athilbol theina kidang tah ichung uva ahin lhunsah in, tuni nikhon isopiu mi 14, Milong ho khutna tangden ho chu damsel chah in, dam le bit in, khosung insung mun ahung lhun thei tah jeh uvin, masapen in hatchungnung pen Pathen thangvahna ipeuve. Kipa um mama jengin, hijongle alangkhat a gasei kit dingin, isopiu chikah lah hin mi ijat ham khat, mi li lang hi ichan kit tauvin, igel a ahile, eiho dinga hi la a Pu Pastor Elvis Nehlal in asah a, la asah bang khun, nopna le dana akihal ji ti dinmun khat a hi i um tauvin, inam sung hi, ihinkho hi. Hijongle Pathen in eingailut uva, mihem hinkho tampi, isopiu mi 14 tangden a thi ham, hing a ham, itiu ham ti jong kihe talou, kihoumat ji jong um talou, hitia chu ahingsan a apul idoh uva hinkho iman uva, taona tilou, boltheina neilou dinmun chan geiya hinkho lhakhat maimai lang hi ihin man u ahin. Hijongle Pathen in, Pathen thilbol theina nasatah imu uvin, damsel chah in inmun, khosung mun ahung lhung tauve ti chu ahe jong um intin, ahelou jong um intin, ahelou hon jong ana hetna ding hintin, chule ahe ho hijongle Pathen ithangvah khom uva iumna mun cheh uva Pathen in itaona ga ho asan hi mitlhi longa, hitia kiseh agima hinkho iman uva itaona ho hi Pathen in tunin eisanpeh uve ti chu, ken jong Pathen thangvah toh lhona kipa thu khat kahin sei ahin, ajeh chu ken jong hiche chungchang thu hi video khat le ni kana sem kana bol jeh a chun a, tuni a jong chu mi tampi muntina um sopi u le nao, hitia chu ikidoh to uva, lunghem tah a, lungthim chol tah a, mun chom gam chom a um hon jong jat le nam khat sopi u le nao hina a chu ne thei don thei lou, hitia chu neh nomna, imutna nomna lungthim jong nei talou, ahilouleh imut ding jong gel talou a, lungthim chol tah a, amun amun a ium nauva chu hinkho iman u ahin, hijongle Pathen in itaona ho eisanpeh uva, tuni nikho a isopiu mi 14 ho jong dam le bit keicha a hitia chu khosung inmun ahung lhun thei jal uvin, avel vel in hatchungnung pen Pathen thangvahna ipeuvin, chule alangkhat a kahin sei banga chun, hiche isopi ho, mi 14 ho tangden, atangden sung uva chun, isopiu mi ijat ham hinkho ichan kit tauvin na, tuni jong chu gel a ahile, langkhat a kipana ahivangin langkhat a lunghem puldouna in hinkho imang kit tauvin, ihinkho hi igel a ahile, ahilouleh idinmun ho, thil che dan ho hi ivetna igel ji teng a hijongle, chapang kihi jongle, iti sei ding ham, lunggel hi aum thei ji pon, iti sei ding ham, thil che dan hi akihethem thei ji pon, inam sung u dinmun ho, idinmun ho, ahilouleh thil umdan ho akihethem thei ji pon hijongle, Pathen sunga hinkho iman uva, maban hinkho a jong kilungkhat tah a, kithukhat tah a pan ilah uva, ipi lam ipi lam hile hitia chu khat le khat kitilkhou a, taona thotho a pan ilah uva le Pathen in imasang lampiu hi eiho gel sanga phajo le hoijo a ihin lhut diu, ihin mapui diu ahi ti hi kineplelna neilou hela, hitia chu taona a pang thei in pan ilah diu, akap thei in ikap diu, asei thei in isei diu, hitia chu ihung kithokhom teng uva ahile, mihem chu anat, Pathen akiti vanga chu mihem hinkho a chu Pathen in atoh thei umin, mihem in itoh ding umin, hichepa hi mihem in ikihet them a ahile, imacha aboi ahilouleh lolhin lelna ding aumpon. Hinkho a hi gal le tol thu henlang ipi hijongle, eiman itoh ding umin, Pathen in anatoh ding aumin, hitia chu pan ilah khom uva taona thuthu a pan ilah diu hin, chule sopi Amullem, gam le nam a dinga hinkho phal ho jong jana sangpen ipeuvin, chule adalhah a insung mite, aji acha, a u anao, anu apa, asopi u anao jouse jong Pathen in lungmonna, lhamonna dihtah toh aumpi a, lungmonna apehna dingin jong iumna mun cheh uvin tao utin, imalam hinkho jong mihem ihinauvin imacha isei thei pouvin. Hijongle, amasa a mi tampi muntin, gamtin a sopi u le nao ho, jat le nam khat ihinauva, ilung op kainau, ahilouleh isopiu mi 14 ho jong athi ham, ahing ham ti jong hethei lou khop ma, hinkho imat uva, hitia chu nute hon jong genthei tah a niseh le, hitia chu protest ho abol uva. Chule pasal hon jong bol thei thei kibol a, hitia chu ibon uva chu achol lou, tahsa a jong ichol u, lungthim a jong ichol u hin, hijongle Pathen in itaonau asangin amaho dam le bit in ahung doh uvin, kipa aumin, chule alangkhat a hiche isopi ho mi 14, Milong ho khut a atan den sunga mi, isopiu mi li lang hina ahinkho ichan kit tauvin, eiho jong hi igel a le pohnat um mama in, sei bang uva chu maban hinkho a Pathen eimapuina ding uvin jong hatauvin tao utin, taona seh seh bol ding, ahilouleh taona seh seh a gal jo ding ahi tina chu ahipon. Ibol theina lam cheh uva na, pan ilah khom diu, ikitilkhou to diu, ikisuhhat to diu, hitia chu khat le khat, hitia chu ibol thei cheh uva chu pan ilah teng uleh, tahsa lam hileh, lhagao lam hileh, gal jona, lolhinna inei diu ahi ti chu, chapang cha hijongleng ken jong ikitilkhouna ding uva chu keima kitilkhouna ding le, chule sopi u le nao ibon uva ikitilkhouna thei diu ham tia chu themkhat kahin sei in kipa aumin, amaho phat sot tah, hapta, lhakhat ti ding ahung hitan na, ni 27 hung lhing hitan. Amaho hitia chu dam le bitna, hitia chu maha ho putna ahilouleh dammo veisetna ho jong sangtah umlouva damsel cha a, alim amel u khosung vengsung ahilouleh in mun a, in lum a, aji acha toh akimuto diu jong igel a ahileh kipapi um mama in, ima jouse hi itaonau jal, itaonau gao chu Pathen in eilolhitsah uva, eimusah u hin, Pathen ithangvah uve ti kalval chu eiho dinga sei ding umpon, kipa aumin chule, hinkho lem a chule thina toh a, hinkho lem ho jong a insung mite jong Pathen in lungmonna apehna dingin jong iumna mun cheh uvin tao kit utin, malam hinkho a kilungkhat tah le kithakhat tah in pan la utin, ipanna thei cheh uvin pan la khom ute ti chu, ken jong kipa thu sei tagom a, chule Mullem ho pohnatna, puldouna tagom a hin tin, chule maban hinkho a jong Pathen in eimapui theina ding uvin kitilkhou utin, pan la khom utin, hiti chun khat le khat kisuhat utin, maban hi iti pan ilah diu ham ti jong chu eima eima panna thei cheh a pan ilah uva, Pathen sunga hinkho imanna diuvin iumna mun cheh uva Pathen in phatthei eiboh uvin tin, damsel cheh ute ti chu, chomcha houlimna kanei e. Sopite ho, nadamsel cheh tauvin.